przyszedł podoficer z kompanii wartowniczej i mówi, żeby ten Krajne Pole przyszedł Hesał, komendanta Auschwitz. Krajne Pole byłem ja. Mnie się ręce i nogi zatrzęsły, tyle zawodowych fryzjerów, a ja mam iść. Chłopaki mi naostrzyli brzytwy, bo sam nie umiałem. Maszynkę wziąłem i ten podoficer zaprowadził mnie do willi Hessa. Tam we drzwiach czekała już żona jego. I ona mnie od tego podoficera odebrała, jego odprawiła i ona mnie tam prowadzi jakimiś korytarzami w tej willi, ale ja byłem taki, ja nic nie wiedziałem, ja się sam siebie bałem. Komendant, a ja tak. I oni mnie gdzieś chyba na pierwsze piętro mnie wyprowadziła. Do łazienki zaprowadziła. Tam było już krzesło, umywalka, lustro. Ja stoję, za chwileczkę przyszedł Hess. Ani słowa do mnie, ja stanąłem na baczność, ani słowa. Ani on do mnie, ani ja do niego. Ja odwagi nie miałem, a on się brzydził więźniem. I tak co 1,5 tygodnia chodziłem do niego. Przychodził żołnierz z kompanii wartowniczej, zaprowadzał, Hess przychodził i tego. Nigdy nic, nigdy ani słowa. Hessa w 1943 roku w jesieni przenieśli do Berlina. Ale cała rodzina została w Oświęcimiu. Bo tutaj było i wyżywienie, i Kanada była, i to. Nie bombardowali. Niemcy kradli na potęgę. Wszyscy. Oficerowie, szeregowcy, wszyscy kradli. A szczególnie jak ta Kanada przyszła. Kanada, wszyscy kradli na potęgę. Hess był taki jeden w wiezie, Erik Grenke, zawodowy przestępca kryminalny, numer 3 miał. Z tą 30 przyjechał ze Sachsenhausen. Hess go zwolnił z obozu i zrobił go cywilnym robotnikiem, cywilnym pracownikiem. I ten Erik Grenke kierował dużym komandem roboczym Lederfabrik, fabryka skóry. Tam przychodziły te rzeczy z Kanady. Co? Ubrania, buty, jakieś różne rzeczy. No, Żydzi, jak jechali, to brali co się dało. Chowali co się dało. No to tam w kołnierzu zaszyte dolary, w obcasie w butach dolarówki. I ten Grenke stamtąd brał i Hessowi donosił. Hessowi donosił, bo on był, Hess był niby nic, ale Hessowa to wszystko. I tam kradli na potęgę. To na potęgę kradli. Dubiel mi mówił, już nie wiem co się dzieje, mówi. Przychodzę do pracy, a Hessowa mi prosi do pokoju na śniadanie. Biała kawa, bułki z masłem, Staszku, siadaj, zjemy śniadanie. Hess w ten czas był w Berlinie. Zjemy śniadanie. No, ale to jeszcze nie wszystko. Raz Staszek, też to wszystko opowiada Staszka. Wieczór, tak, przed spaniem się opowiada. Te dwie dziewczyny były te badaczki Pisma Świętego, Zofia i Gertruda. Raz po obiedzie w ogrodzie Staszek położył się w altanie. Niby śpi. A idzie Zofia. I pocałowała go, a on ją łap. I Zofia mu mówi, Stasiu, ja się w tobie kocham, mówi, ty z tą Hessową przestań, tam nie chodź tam, bo to. Takie tam były cuda. Tylko naprawdę nikt nie wie, bo to naprawdę tam, to jest, tak tam było z tym Hessem. Hess na pozór, tak jak powiedziałem, ja go nigdy nie widziałem, żeby uderzył kogo. Stał jak mumia przy wchodzeniu do obozu, nic się nie odzywał i nawet on się do swoich żołnierzy nie odzywał za bardzo.